Ocu kroz koga je sve postalo, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i ovagotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata, stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vaznao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca